Grüezi mitenand und hoi zämme. Ich bi Kathrin Erni vo swissgermanonline.com. Und das isch es Filmli übers Läbe im Kreis 5. Läbe z Züri im Kreis 5. Ich bi zum erschte Mal sit em Februar wieder mit Fründe is Restaurant gange. Ich bi zum erschte Mal sit em Februar wieder mit Fründe is Restaurant gange. Das isch am Mäntig gsi. Das isch am Mäntig gsi. Es isch sehr lässig gsi. Es isch sehr lässig gsi. Mir sind in es neuis Restaurant gange, wo im Februar isch eröffnet wurde. Mir sind in es neuis Restaurant gange, wo im Februar isch eröffnet wurde. Zum Glück hend sie die Zitt vum Lockdown überlebt. Zum Glück hend sie die Zitt vum Lockdown überlebt. Es isch würklich es tolls Restaurant mit tollem Personal. Es isch würklich es tolls Restaurant mit tollem Personal. Und es isch numme 5 Minute vo üse weg. Und es isch numme 5 Minute vo üse weg. De Kreis 5 chunnt mir mängisch vor wie es kliises Dorf. De Kreis 5 chunnt mir mängisch vor wie es kliises Dorf. D'Lüt kenne enand. D'Lüt kenne enand. Es isch e super Atmosphäre. Es isch e super Atmosphäre. Ich fühle mich da dehei. Ich fühle mich da dehei. Mir kenne alli Gschäft und sie kenne au mini Tochter. Mir kenne alli Gschäft und sie kenne au mini Tochter. Mir redet immer chli zämme. Mir redet immer chli zämme. Und du? Redsch du mit de Verkäufer im Gschäft? Viele Dank fürs Mitmache und bis zum nächste Mal. Tschüss!